Hi bantuk caan ṭha na kan pek caah kan i lawm tuk. I Global Chin Christian Federation GCCF ah Executive Director a ṭuan liomi Reverend Cung Cin he tonbiaruahnak kan rak ngeihnak caan si lai. I a hmasa bik ah GCCF nan rak thawk ning le nan hmuitinh na van kan chim kho hnga maw? Ka lawm tuk cu bantukin caan ṭha na pek ve caah hin GCF hi hmasabik a rak thawknak cu 2010 Pattaya khan ruahnak a rak chuak i vei lawng si ti loin hla sak le ca lawng in chim si ti loin practical nih in thawk ah a za cang lai tiah zan mang chun mang tiah cun kha rak ummi te kha thawk chung sih tiah interest group pawl nih individual in rak kal cio i phaisa te minung 28 hmasabik ah Chin leader Chin hruaitu vialte rak i tonnak a rak um. Mah ticun a rak thawknak cu si. Cun zeidah si bik ti si ahcun Kaingana in i donak bu i donak ti bantuk um ti loin misate mi takte i tawk cang sih timi te kha ruahchanmi te kha rak thawknak a si ko. Cun party ahcun kan tuah nai ah hi hi cu pehzulh ah ṭha an ti caah khan mah kum mah khan November thla a vuikhatnak conference kha Malaysia Kuala Lumpur ah khan rak tuah ṭhan si. Cu hnu cun a vui hnihnak kan vun tuah hlan ah khan hihi cu a tlak ko an ti caah khan Central Committee 17 rak thim si. Mah Central Committee nih khan kum khat chung a tungtlang suainak si lo zeitin dah vawleicung pumpuluk ah hin kan Chin miphun vialte bu ṭhennak um lo cun myone thlennak le miphun thleidannak me tete um loin zeitin in dah Bawipa ca rian kan ṭuan khawh lai, zeitin dah kan rem khawh lai timi kha suainak seh an ti an rak sui. Chiang Mai ah an tong ṭhan hna minung 17 na tong ṭhan lai mah na tonnak cun 2012 ah khan a vui hnihnak conference kan tuah i maticun a tungtlang cu GCF cu rak dirnak cu si. Mah lio ahcun member timi rak um rih lo. Member timi rak um rih lo i sicun hmasabik ah makhan a tungtlang vun dir hnu cun OB Board of Directors in rak i hruai si tikah OB pawl kha hmasabik ah Norway ah an rak i tong. An tong i membership awareness kha hmasabik ah vawleicung pumpuluk ah mah le phaisa tein khual an rak tlawng i kha vawleicung pumpuluk ah Bawipa nih Chin miphun vialte a kan kuat dih. Cawng Laitlang a tangmi um rih. Hi vialte hi hmunkhat te ah i rem tein daw tein rian ṭi hna usih. Myo nen siseh, kain kanan siseh, ṭhennak um ti loin hmunkhat te ah Bawipa caah le kan miphun ca rian ṭuan hna sih timi te kha an kalpi. Atu ahcun vawleicung ah Bawipa thawngin a ngan bik organization ah a chuah ti cun kan pal lo tiah ka hmuh. Nan tin nan hmuitinh le zei bantuk in dah nan atu hi department zong nan nei cio lai ti nan hmuitinh le hmailei kalpi nan timi na rak kan chim. Kan hmuitinh bikmi hi takcun pasarih hi kan chim khawh. Mirang holh mun chim ning le to reach out all people through church's evangelical mission. Cucu evangelical hi hmasabik ah kan i timh ci si ve ko. To promote tolerance, harmony and a sense of united purpose through enhancing mutual respect and understanding among all believers. Kanmah kanmah karlak ah khan pakhat khat i upat in hmunkhat ah kal ṭi hna usih. Cun pakhat le pakhat i thleidannak um lo tein i daw hna usih. Cun pakhat le pakhat kha Bawipa nih kan ram chungah thil a sermi vialte kha zohkhenh in kilveng hna sih timi le a bikin amah tein aa chim kho lomi santlai lomi hna pawl caah khan kan in tah zeitindah kan chimpiak khawh hna lai. Cu lawng cu si loin kan Chin miphun vialte kan sifahnak hi thlarau lei lawng si loin taksa lei zong in zeitin in dah kan ṭhancho khawh lai, zeitin in dah kan miphun caah rian kan ṭuan khawh lai i Pathian a ram kauhnak caah zeitin kan tuah khawh bik lai timi kha a hmuitinh bikmi cu si ko. Hi mah cun department hi pasarih kan nei hna i pakhatnak ah cun youth department kan nei, women department kan nei, evangelism and mission department timi kan nei fawn, education and leadership departments ti kan nei i communication and research department ti kan nei. Cun a paruknak ah development and environment department ti si, pasarihnak ah cun peace and justice department tiah pasarih kan nei hna. Atu tiang rian nan ṭuan cangmi le ṭuan ding zong nan i timhtuahmi zei dah um? Australia Australia zong ah hin Women Conference nan nei lio ti khan thawng kan thei. Atu tiang ah hin mati rian ṭuan khawhnak ding ah hin conference hi Malaysia vui hnih kan tuah, USA vui khat kan tuah i Australia ah kan tuah. Kan tuah mah kan tuahmi hi kan zoh tikah atu culawng cu si loin kan Chin miphun pawl tanghra kan awn tikah mah hlan ahcun kan ram chungah university le college kan neih lo tikah Kalaymyo le Pakokku le Mongyu ah kai dih si. Kha vialte kha kan fale te pawl hmailei caan i kan bochan hngami an si tikah GCF nih chaplain ah chiah ṭha lai kan ti i cucu chaplain cu kan chiah hna i atu tiang cu cu siangngakchia sinah cun biatak tein chaplain pawl cu GCF nih a chiahmi hna pawl cu rian an ṭuan. Mah hna lakha pawl kha ramdang i ummi churches pawl nih biatak tein an zohkhenh hna i mah cun rian kan ṭuan siangngakchia sinah. Culawng cu si loin atu ah hin women department kan nei. Nu pawl zong hi zeitin dah vawleicung ah an ṭhancho khawh lai, nu le pa thleidannak um lo biatak tein zeitin in dah kanmah kan Chin nu pawl zong hi vawleicung pumpak zeitin an kal khawh lai timi biatak tein kan tin i cucu atu hi a vui hnihnak Australia zong ah cun a ra laimi October thla hin conference kan tuah ṭhannak cu si. I cun kan rak tuah ciami ah hin taktak ti ahcun atu Hakha hi college university a chuahnak ca zong khin biatak te GCF zong nih hma a lak ti zong kha tlawmpal chim ka duh fawn. Cucu kan tuah ciami cungah si cun radio program hi kan tuah si ahcun a ṭha bik lai kan ti. Atu tiang cu a cozah nih tlawmpal te rak kan hngak rih un ti atu tiang hi a tlamtling rih lo. Cun naite zong ah khan mati kan Chin miphun le kan vialte a ṭhanchonak ca ding ah hin a bik in kan Laitlang ah hin electric kan herh. Electric tu kan ngeihmi hi a ṭha ko, Mahadat Airlines si. Sinain kanmah ram chung in a chuak khomi um kho seh ṭha hnga lo maw tiah ruahchannak tampi kan nei. Cun dam te hna kan tuah si ahcun hmailei caan ah kan ram a rawk ngai lai timi khi ruahchannak kan neih tikah sicun khakha zeihmanh pangun cin kan ti lam environmental thi khai hmuh um lo tein zeitin in dah electric power kan hmuh khawh hnga. Tahchunhnak ah Laitlang pumpuluk kan herhmi cu a tlawm bik 200 megahertz hmanh a va tling lo si kaw. Hakha nih a herhmi khi 3 to 5 megahertz lawng a herh tikah cucu tisor in kan neihmi tein tuah khawh si ko ṭung tiah research biatak te kan kawl tikah kan hmuhmi cu Bawipa thawngin kan Chin Pyine acozah le mah company le GCF karlak ah dollar 57 million in ran khawh chung in thawknak ding ah atu kan tuahmi cu um. Cun radio program zong hi a rauh hlan ah acozah nih tuahnak nawl a kan pek lai. Miti a kan pek si ahcun kan kal kan num pah siseh radio hi biatak te kan ngai kho hna lai. Mah radio cun thlarau lei in siseh fimnak lei in siseh cawnpiaknak biatak te kan tuah khawh lai tiah kan zumh. Cucu atu biatak tein kan Laitlang i a ṭhanchonak hnga ding le a kal khawhnak hnga ding cu cucu biapi ngai tiah kan hmuh i atu cu kan hmuhmi cu cu lawng cu si loin atu hika hin Bungzung ah hin sian a kai kho lomi kan fa kan nau vialte kha maka cun sian kai kho hna selaw mission school kan ti lai maw silo sile kha kha biatak tein kai kho in maka sian ahcun biatak te cawnpiak i atu cu education system aa thlen cang caah khan grade 12 system a kai cang lai caah khan mah khan sian kai i high school an vun dih tikah ramdang lei ah khan kai khawhnak tiang khi im khawh seh timi kan zum. Culawng cu salon Laitlang i ummi kan fa kan nau hna kha ramdang i a phan ciami hna pawl nih sian an khar tikah an rak ra kho hna lai i fimnak siseh thiamnak siseh an hmuh ciami kha biatak tein an chim khawh hna lai kan ti. Cucu Bungzung ah cun khuanu khuapa lawng nih cun biatak tein an kan pekmi hmunhma cun timhtuahnak kan nei i saknak kan timhtuah mah lio si. Cucu mah program cu a bik in GCCF nih registration a tuah lai i GCCF le CCFC timi Chin Christian Fellowship of Canada nih timhtuah in sak ding in biatak tein atu hi hma a lak cuahmah lio si. Atu nan nan rianṭuannak ca zeitindah fund tangka lei i kholhnak contribution hi na tuah ning si ma cun hika chungah atu tiangah mu tu zeidah ni tel cang? Atu fundraising kong ah hin na kal ca ka lawm ngai. A bikin atu partnership kan simi CBC USA zong nih siseh, Australia zong siseh, an ti khawh tawk in kan i vei ah Mid America USA bantuk nih khin anmah nih an ti khawh tawk cio in tlawmpal ti cu contribution an kan pek. Kanmah Laimi sin zong an kan pek. A bikin project ngan pipi tuah kan timh tikah hin kanmah Chin miphun sinin hal awk kha hin a har deuh lai. Culawng cu siloin project pawl a ngan tuk tikah ramdang sinah kan hal a ṭha deuh tiah kan hmuh caah hin atu cu a tam deuh cu ramdang sinin phaisa in tuah kan timi cucu project cu kan ngeihmi paoh kha cucun ramdang sinah tam deuh cu kan kalpinak cu a si. Chungtel zeitin dah nan lak? Atu bantuk in GCCF ah khin a peng zong in maw zei dah nan tam bik? Hakha Thantlang lei ma tam bik si lo ah hau ko nih luh khawh le tel khawhmi si maw? Tu tiang ah phu zeizat nan i tel cang? Maw cucu na ka hal cu kaa lawm tuk. A rak thawk ka te hrim ai hin kha bantuk pengtlang thleidannak le bu thleidannak um hrim loin i thawk cang seh, hmun khat ah rian ṭuan cang si tiah timhtuahnak in a rak thawkmi bu a si caah hin atu tiang ahcun kan zapi tein duhnim tein hmunkhat tein Hakha Falam Tedim thlen lo tein kan kal peng rih tu tiang cu hi hmailei caan zong hi nak kan fek deuh an kal kho lai timi zumhnak kan nei. Cacun atu ah hin ahohmanh thleidannak neih lo bakin a tampi cu mah cun kan kal. Cun ho pengtlang dah tam deuh kan ti si ahcun atu kan zoh si ahcun Hakha Thantlang lawng kan tam deuh kho men. Sinain mah kha kanmah Hakha Thantlang lawng kha focus kan tuahmi bak si lo. La Chin miphun vialte kan tuah dih. Atu tiang kan zoh si ahcun myone pasarih ummi vialte kan tling dih. Culawng cu siloin subtribal tiang kan tling dih tu tiang ah hin. Mah ca cun aa dawh tuk i aa rem tuk hringhren Bawipa a thawng si ti zong in ka zumh. Membership lut tik zong ah cun biaknak siseh individual tiang luhnak nawl pek si. Membership le ti khan ka cu bicycle ya te pai ngan ta ko holh cun for life ca kha si bu pakhat in a luh ca siseh minung pakhat in siseh association level in siseh national level in siseh a luhnak man hi US dollar zakhat in kan tan hman i tahchunhnak ah national level in a luh cang si ahcun national level tang ummi bufa vialte kha a lu lio in a luh cang caah ani kha ti tan a luh zong hau ti lo cawng cu si loin tahchunhnak ah thanchonak a duhmi bu hna NGO kan ti lai maw silo development kan ti lai kha hna palong kha luh khawh thiamthiam si an luh ning vialte kha a khat dih zapi tein culawng cu si loin kha bantuk bu fa tete tahchunhnak ah ramdang an kal tikah ramdang in conference kan tuah hnawh chan zong cu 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 biapi bik cu si bu nganpi nih cun anmah te zong an kal khawh men lai bu fa tete Laitlang i mi hna tete nih hin ramdang an chuah tikah an hmai kau deuh lai kan hmuhmi te hi a ṭha deuh hnga maw ti ruahchannak in culawng cu silo khan pawl an rat khawhnak ca ding ah khan visa hmuhnak tiang siseh culawng cu siloin an air ticket tiang kha siseh zeitin in dah kan cover piak hna lai ti ruahchannak in conference le membership kan laknak kha si membership an neih lo ahcun cun kha ramdang kalnak ca ding khan tlawmte a har deuh ca khan atu lawng cu Bawipa thawng in atu ra lai mi kan tuah mi Australia zong hin Bawipa thawng in an zapi tein visa an hmuh ni Australia visa hi hi awl lo mi si kan hnulei zong ah kum hnih dan ah kan voi kan rak tuah cang i Melbourne ah mah lio zong ah cun Bawipa thawng in visa khan zapi tein hmu dih culawng cu silo hmasa bik Dallas i conference kan rak tuah lio zong ah hin khi 95% kan ti hnga maw 98% kan ti lai maw mah nih cun visa an rak hmuh a dang rak hmu lomi pahnih kha cu anmah an chimnak ah kan phitmi te kan i chuah sual ca si ee tiah an ti. Kan chim duhmi cu zei si ti si ahcun kha bantuk ramdang in kan rak chuah tikah kan mithmai a kau deuh lai kan tlun tikah ramdang in kan hmuhmi tete le kan hngalhmi tete hi kan mah experience khan kan bu ca seh kan kan miphun ca seh zeitindah kan hruai khawh lai timi kha apply in tuah khawh lai ti ruahchannak in ti cun membership cu kan laknak cu si. Atu ah hin CBC Falam zong um kan mai Laitlang ah cun ngan bikmi Chin Baptist Convention hi CBC USA ti bantuk maw a dang lei Falam lei Association zong USA um ve hi kakip ah khan association ummi hi teh zeitin nan i pehtlaih? Ka lawm tuk mang cu na vun ka hal i mah lawng hi hmasa bik ah CBC NA siseh, CBC USA zong siseh, CBC siseh kan rak sawm dih cikcek hna. An si khawh ahcun member in lut hna selaw amah nih hin hika kan pa le pawl nih hin GCF hi hruai hna seh timi ruahchannak bak si. Asinain anih lawng kha an bu kha a vun ngan deuh tikah a poinak cu partnership tu rian kan ṭuan lai ti ti zong cu lunglawm tein partnership tein rian kan ṭuan hna i kan ṭuannak paoh le kan kalnak paoh ah hin theihhngalhnak le mah le pakhat cooperation kan nei peng hna ti zong kha vun chim deuh. Kanmah CBC Falam rai ṭhithruainak zongah Zomi an rak um lio zongah Tedim lei zong an rak chuak si kaw anmah an chim tawnmi cu a chungah leadership lei hmunhma i peknak chambau deuh ruangah timi an um cheukhat cu tangka cheuhra cheukhat thawhlawm hmannak kong zongah a tlawmpal te hmuhthiam lonak um ruangah ti rak ti um i atu nih hruainak in teh zei harnak dah atu si lo zongah hmailei ah i ralrin awk le hihi cu kan i ralrin awk si tiah na ruahmi Ka lawm tuk mawng cu atu tiang CCF kan hruainak ah hin OB kan ti Office of Pera hin myone kan tling ngaingai. Atu tiang hi harnak kan nei lo, kan nei lo lawng si loin kan i nuam tuk na kan tling dih. Kan tlin dih tikah cun hika hin anmah zong nih an timi cu khi hi tluk in a nuam hi zei ruangah tuan ah kan rak tuah lo ti tiang hmanh in capo biatang in kan ti tawn. Hmailei caan zong hin a har lai tiah ka zum lem lo. A bik in hruaitu pa nih keimah ca le amah personal khi a min ṭhatnak ca amah pumpak ca i a ruah lo chung paoh cu zeitik hmanh hi bantuk um lai lo timi ka ruah ko. Ziaticun tu tuahmi cu kanmah nih kanmah kha mi nih mipi nih zeizat dah an kan upat ti si loin kanmah nih mipi caah zeitluk in dah kan tuahpiak khawh hna lai timi a si tikah sacrifice tuk si. A caan zong sacrifice pek hau, nangmah na neih na chiateng sacrifice pek a si tikah a har ngai ko. Kha bantuk kan kal chung paoh cu zeitik hmanh ah atu na chimmi pawl kha um lai lo tiah kei cu ka zumh ko. Hmailei caan zong um hram hlah seh. Ziahticun GCF hi a taktak ti ahcun thlan chung i a rak pil i hihi cu a si kho lai lo tiah thlan chung in a pil cang tluahmah mi a tho ṭhanmi si tiah ka hmuh. Mah caah cun Bawipa nih hihi a rak tuahmi si, Bawipa nih a dirhkammi si caah atu tiang kan kalnak zongah Bawipa ṭihzah bu le amah Bawipa Pathian lawnglawng bochan bu in phaisa piak kha manh nei loin kan kalmi si tikah cu bantuk pawl leader nih an hruai chung paoh kha cu a ṭha ko lai tiah ka zumh ko. A nuamh zong a nuam lai. Ziah ti cun mipi caah zeidah ka tuah khawh lai, zei hi dah anmah caah hin a ṭha bik hnga timi a kalmi si tikah kan mipi caah one level lema pakhat tal an tiksa lei siseh thlarau lei siseh an ṭhangcho kho hnga maw ti ruahnak a kalpimi bu si tikah um hraw hrim hlah seh ti zong hi ka saduhthah a si. Atu ramleng lei Khrihfabu tam bik zong ramchung rian an ṭuan. A cheukhat ramchung i CBC Falam lila association lila rawn lei ṭuanmi zong an um. Chinram chung ṭuanmi zong an um tikah nanmah CCCF dirhmun in teh Chinram chungah va ṭuan nan tim deuh maw? Chinram Chinram i a lenglei tu Kangaw zong kanmah miphun an si ve ko nain miphun si lo mi si zongah kan ṭuan lai ti Zei set timi target nan nei mi maw? Mi set Pathian rian si ko nain mu. Si. Ka zawn ti a set timi. A ṭha tuk mawng cu. Hun atu ah hin kan Chin pine cu kanmah Chin miphun kan tam bik. Sinain Chin miphun kan um lonak kan Chin ram a si lomi Ashu zong ah Zakhaing ram zong ah Kankaw Valley zong ah Kale Valley zong ah a zapi tein khuapi ṭuan kan duhmi kha si. A bikin Chin pine kan timi kan Chinram te umnak kha cu usa kan pek cawm men lai. Asinain kannih cu a zapi tein Laimi an umnak paohpaoh ah ṭuan kan timh. Culawng cu cun ta cu atu mission school kan dirh lai. GCF le CCFC i phone in an kan hal ṭheo tum cu atu nak mi kha si. Mah ti cun Kawl pa pakhat ra sal ta nan kaiter lai maw? Kan kaiter ding si. Ziah ti cun ani zong pei a herh cu. Kan target cu zei si ti cun nang cu ahohmanh nih an in daw lo. Nang cu aho kei cu ahohmanh nih kan daw lo, nang cu ahohmanh daw lo tinak caah cun Bawipa Jesuh Khrih nang cu aan dawt ko timi te kha kalpi kan timi si tikah khakha cu kan ruat awk hrim si. Kan Chin mipi leng a leng hmanh in kan ṭuan khawh ding kha kan i zuammi si. Tahchunhnak ah CCFC nih cun atu ah a ṭuan bikmi cu Iran sinah a ṭuan ko cu ta. CCFC timi cu a Canada mi nih kan Chin miphun lawng si loin CCFC nih Iran sin rian a ṭuan tikah nikum ah Canada a ummi Iran i a rami nih Persian pawl cu minung 27 26 tipil in ing. Khakha kannih kan i lawmh ding si tiah kan hmuh. Cun GCF zong nih cun aa timhmi cu kha bantuk narrow mindset si loin a kau deuh tein hmuh i kan Chin miphun lawng kha minung tiah hmuh loin paternalism si loin kan si khawh chungin khakha Bawipa rian timi cu kanmah Chin miphun ca lawng a si lo i miphun paoh caah mi zapi caah a si caah mi zapi sawi in kan phanh khawh chung cu kal ko sih timi kha kan ruahnak si ko. Atu ah hin CBC USA nih International Chin Baptist Mission thawk tuah cuahmah. Ramchung i CBC Falam lei zong nih Chin Baptist Mission tiin an tuah ve. I atu hi United Chin Mission Network in Mission Conference nan tuah tiah ka theih i GCCF zong nih mission tuah ding kha a si ve tikah zeitindah hmailei hi mission kan ṭuan tikah atu nan tuahmi hin zeitluk in dah maw asiloah nanmah te zong in zeitindah mah mission rianṭuannak hi zeitindah kalpi awk ah a ṭha bik hnga tiah na ruah? Kaa lawm tuk ṭhan. Keimah ruahnak na hal ca ka ruahnak ka chim lai. Zeiti si ti si ahcun mission ramdang kan chuak tikah kan ram ah siseh, kaa dangdang ah siseh mission ram ṭuan kan i tim tikah kan na kalh tuk cang hna. Bu in kan na kalh, aram in kan na kalh. Cun sport kan pekmi pa kha pahnih pathum nih pek ti si kan na thei hna lo. Cun aa kalh tuk cang. Mah aa kalhmi hi kalh lo ding in um selaw ti kan duh ngaingai. Aa thuat hlah seh ti kan duh. Mah ti kalh lonak ding ahcun hmasabik ah reliable a simi data resource kan neih khawh hau. Mah khua mah ram ah mah peng ah hin pa zeizat in dah mission an ṭuan cun ni zei bantuk denomination ah a ṭuan timi kha reliable data resource kan lak lai. Kan lak dih hnu ah kha atu Kawl nih a ti bantuk pun lin min ta hmu ten hi hi na cu cu um cang hihi cu i cuh hlah usih ti i cuh lo i sik lo tein rianṭuanṭi khawh ding kan kal hnga ding kha ka duh bikmi si. Atu hi ka kan ram zong ke cu ma cun ka ruahmi cu si. Reliable data resource kan nei lai i minung le pakhat le pakhat ramdang i um ciomi vialte kha kum khat voi khat ma kum khat voi hnih ma a si lo sile ma reliable data resource kan neimi kha iCloud ah iCloud ah siseh website ah ma siseh kan kan chia lai i zoh khawh selaw kha i kalh hlah usih. Kan ṭuanṭi duh sile i ṭuanṭi khawhnak zuam hna sih i kalh lo ding le hmun khat i kan ṭuanṭi ding kha a ṭha bik lai tiah ka ruah. Mah tikah kan rak kal lai lo, kan na si lai lo, kanmah kanmah kan na daw chinchin lai. Mah cun a herh dingmi cu zumh awk a tlakmi, a fiangmi, a dikmi data te kha hmasa bik ah ṭha te kan neih khawh i mah kan neih khawhmi cungah khan khuika paoh in zoh khawhmi um selaw cu tikah rianṭuan kan duhṭi tikah hmaitonh i i tawn ṭhanak a um selaw cucu cu a herhmi si tiah ka ruah. Cucu zeidah a herh ti cun khakha phaisa lawng a herh lo, dong a herh lo. Sinain mah data resource kha ṭha tein update a tuah hnga dingmi bu kan herh i mah nih khan an zohkhenh si ahcun kha vialte kha hmailei caan ah kan rianṭuannak ah mi tlawmte nih siseh, mi tam deuh nih a ṭuannak siseh, i kalhnak um loin, i siknak um loin, i huatnak um loin ṭha tein hmailei ah kan kal ah khin a ṭha bik lai timi hi ka zumh bikmi cu si. Atu ramchung ramleng zong hi atu nanmah i mino ṭhanchonak bantuk zong nulei ṭhanchonak zong tampi aa tel tikah ti ramleng phan cangmi Chin miphun le ramchung mi Chin hi zeitindah hmailei ah hmunkhat ah pumsa thlarau in rianṭuanṭinak lei ah maw kar kan hlanṭi kho hnga, fimthiamnak lei zong siseh, a minung ṭhanchonak lei zong siseh, sehal biacah duhmi. Cucu hmasa bik tein kan i timh pengmi cu si. Atu tiang hi khi zei kan ti hnga, biatak tein a kong ṭhep tiang cu kan kalpi khawh rih lo nain duhsah tein ra te lai tiah ka zumh. Cu zei si cun ramkin umnak ah atu nai ka timi CN te kha tanghra awng ciami kha Canada ummi ka si tikah atu ahcun grade 12 system in a kal cang lai caah khan grade 11 12 an phak tikah khan hika Laitlang ummi hna pawl kha kanmah le auh kan duh hna. Kan duh hna i an rak ra lai i North America in high school kha graduate an si lai. High school graduate an si hnu paoh cu vawlei cung pumpuluk ah an duhnak sian ah an kai kho cang. TOEFL payment hau ti lai lo. Cun grade 11 grade 12 kha high North America in graduate a si leng si loin kum hnih um chung khan mirang holh ṭha tein thiam. Kha tikah khan khanu khapa kha minung tam deuhdeuh an rat khawh deuhdeuh si ahcun further study kha ramdang ah a kal kho rih lai. Cave bantuk cun Europe ah siseh, New Zealand siseh, Australia siseh tuah khawh ṭhiamṭhiam si. Kan system kha a khat cang lai ca khan a hlan lio a rak har deuhnak cu tanghra awng in kal TOEFL ṭhan hau tikah minung tam cu TOEFL man zong hman kan phi kho lo. Atu cu system vun a thlen tikah khan mah nih khan tampi rian kan ṭuan khawh lai mah le caan ah timi kan ruahchan ngaingai mi cu si. Atu cu mah cucu bridge mah hlei te zong cu cah lo ding kan timh pengmi cu si. Cu lawng cu si loin kanmah GCF lawng si loin Alani siangngakchia hlun kan timi Rangoon siangngakchia pawl siangngakchia pawl zong khan khat te kha zeitindah kan fale le hika lei Laitlang le ramdang ummi hna pawl kha pehtlaihnak kan neih piak khawh hna lai timi kha kan ruah pengmi cu si. Zeiruang ti cun khika a ṭhangmi kan fale le Laitlang kan fale le kha cu an a thei ti lo cu. Khati a thei ding i a tuah kho dingmi kan fale le hika lei fale le ram ramdang ummi fale ram chung i ummi fale vialte pehtlaih ding i a tuah piak hna cu pa pawl hi kan si. Nu le pa nih pehtlaihnak an tuah piak hna lai. Mah nu pa nih pehtlaihnak tuah piak cu atu nai ka timi pakhat mah kha school system pakhat si. A pahnihnak ah kha bantuk tuah piak khawhnak ding ah khan mino kha i tawn sawh lawng si loin zeitin in dah pehtlaihnak kan tuah khawh lai timi te kha khika lei ummi kan fale pawl rak rak ratpi cachimnak tiang tahchunhnak ah atu cun Hakha University kan nei cang. Khika University siangngakchia pawl le kanmah lei i University siangngakchia pawl kha i tonternak pehtlaihnak kha tuah piak ding in kan i timhmi cu si. Cun atu i chaplain kan chimmi kan chiahmi hna pastor pawl nih cun hi ka siangngakchia pawl caah hin leadership training voikhat kan tuah piak hna. Cucu ni cu an herh tuk. Hi ka a ummi university siangngakchia pawl hi hmailei caan ah kan herh hngami kanmah manpower pawl cu an si. Cucu manpower pawl nih cun biatak tein ram chungah rian an ṭuan lo i acozah rian an tlaih lo si ahcun hmailei caan ah kan Chin miphun sinah rian tlaimi kan tlawm tuk lai caah an tlaih khawhnak ca ding ah khan zeitindah kan bawmh khawh lai, zeitindah rian kan ṭuanṭi khawh lai timi kha atu nai te zongah Kalaymyo University siangngakchia pawl he GCF hruainak in leadership training tiang cu kan neihmi si. Maka cun biatak tein sipuazi lei in siseh, education lei in siseh, ram hruainak lei zong siseh, biatak tein biaceih khannak kan neihmi cu si. Song cu kum fatin pehtlaihnak i tuah i kalpi thluahmah kan i tim. Atu nai border nan tuah piakmi kha song nan tuah dih hna. Zeizah zeizah dah Kale? Oh. Tunai kan tuahmi kha Kale le Pakokku le Mungyaw a si. Pastor pakhat cio nih. Pastor kha kan chiah piak hna. Pastor nih khan. Kanmah chung ah cawlcangmi siangngakchia te an milu in chim awk kha. Kale University in thong thum leng sual te ka ruah. Ka palh kho men ka tha ding ka fiang lo i a thong nan cun si. Amah hi siangngakchia vialte kha tahchunhnak sian an kai lai ti ah khan campuai lai tan ah thla an campiak hna an herh mi si tikah khan biatak tein thlacam piaknak le khah ti thlarau le biatak tein an kalpi mi hna kha si ni kha. A donghnak hika i a kan zohtu vawleicung ummi kanmah Chin miphun sinah cah na duh. Atu Global Chin Christian Federation timi te hi kan nu kan pa sinau vawleicung pumpuluk rak mi vialte nih zaangfahnak tein tha rak pe cio hram uh ti ka duh. Zeiruangah ti si ahcun Global Chin Christian Federation cu miphun thleidannak um loin cun Kaikana Pawngsung kan timi ecumenical organization hmasa bik kan Chin miphun lakah kan neihmi a si. Cun mah ka zawn te ah hin nan zapi tein kan fale zong rak chim in biatak tein miphun thleidannak, bu thleidannak neih ti loin hmunkhat te ah duhnim tein kan miphun ca siseh, amah Pathian ram kong ca siseh, ṭuanṭi hna usih tiah Bawi Khrih min in ka vun sawm duh ko hna. Ka chim ka palhmi sual sual si le rak ka ngaithiam hram u. Ka lawm tuk ee. Kan Chin miphun caah ṭhangcho seh tiah kan duhmi pakhat te cu ummi cucu pakhat cu cun Thai Christian Business Association he kan le GCF ka MOU kan thut. Mah nih cun atu biatak tein kan Chinram ah siseh, kan Chin miphun umnak Kalay Valley, Gangaw, Yakhai, Ashu, vei tiang hmanh Bangladesh le ti zeitik ah ti Mizoram tiang hmanh kha biatak tein rianṭuanṭi kan i timhmi hna sipuai hi nga zuatnak lei siseh, cun online business in siseh, cun motor lei in siseh, real estate kan ti lai cu ti company zei paohpaoh kha anmah he direct in Thai thil vialte kha hmu kho seh tiah nizaan zong meeting kan nei hna i cucu biatak tein anmah zong nih cawnpiaknak an ngei hna. Annih nih cun Khrihfa an si caah mah Thai Christian Business Association Thai ram ah a ngan bikmi pakhat si ve. Mah hna nih cun annih nih cun technique technique lei biatak tein an kan bawmh khawh lai i man awl tein leithuannak seh tiang kha anmah nih an kan pek khawh lai. Mah leithuannak seh nih khan leithuan lawng si loin facang hlehnak tiang, vawlei cawhnak tiang, ram ahnak tiang, vawlei chunhnak tiang kha mah seh pakhat nih cun a phunphun bunh khawh in kalpi khawhmi si. Culawng cu si loin Thai thil a si tikah a dang ramdang thil nakin a ṭha deuh i mah lawng cu si loin motor thilri siseh, cabantuk seh thilri siseh, Rangoon le Mandalay ah khan kal hau ti loin Rangoon le Mandalay thil man tluk in Hakha le Kalaymyo ah hin Laitlang ah Laitlang ah siseh, Kalaymyo hrawng ah siseh, a dang kan Chin miphun pawl nak siseh, cawk khawhnak ding in biatak tein timhtuahnak kan nei i nizan zong kha Rangoon ah cucu biatak tein Laitlang a rami hna pawl he le Thai pawl he cun biaceihṭinak le a kawng ṭhe phuahcawhnak kan nei hna. A rauh hlan ah Thai rawl siseh, a dangdang Thai thil vialte siseh, kan Laitlang ah an thawk colh lai ee timi ti zong kha vun chim duh. Cun a pahnihnak ah naite i 57 million dollar in tuahmi project ah hin a ran khawh chungin tukum chungah hin i thawk selaw cucu hmasabik ah kan ruahmi cu 25 megahertz hrawng in a chuakmi pakhat cu Fungkah, pakhat cu Buanlung ah hin hmasabik hin i thawk chung selaw cu hnu cun a dangdang zong kan duhsah tein kan thawk te lai i Mah nih cun kan Chinram hi biatak tein a ceuter dih lai. Mah electric power kan tuah i ti tha in kan tuahmi kha environmental pakhat hmanh a ṭhihkheih lawng si loin kan Chin miphun caah a ṭha tuk hnga. Mah le caan ah kanmah Chinram ca lawng si loin ramdang tiang in zuar khawh ding hmanh kha a si men te lai timi zong kha a saduhthahnak kan nei lai. Cu zong cu thlacamnak in rak kan bawm cio ti zong kha ka vun chim duh. A bik in hydro power kong le TABC in timi Thai Business Association pawl he kan tuah ding ah hin kan ram kan Chin pawl ṭhanchonak ca hin biatak tein tha pek te lai ti zong kha vun chim duh ka lawm.